Digiregistratuur ei ole enam kauge kättesaamatu tulevik. Alates tänasest saab regionaalhaigla eriarstide vastuvõtule broneerida vastuvõtu aega riiklikus patsiendiportaalis www.digilugu.ee. Teised haiglavõrgu haiglad liituvad üleriigilise digiregistratuuriga poole aasta jooksul. Põhja-Eesti regionaalhaigla andis täna teada, et nemad on valmis digiregistratuuri kasutamiseks ja inimesed saavad nüüd vastuvõtule aega broneerida läbi selle üleriigilise lahenduse. Ülejäänud teenusasutajad siis poole aasta jooksul peaksid liituma. Et praegu saab siis aegu panna Põhja-Eesti regionaalhaigla arstide vastuvõtule. Et jah, see on kindlasti mõne inimese jaoks juba mugavam, aga see kasu võiks tulla selle läbi, et kui tõesti kõik tervishoiuteenuse osutajad on liitunud, et lihtsalt on läbipaistvus suurem ja mugavus suurem, et inimene ei pea erinevaid registratuure läbi helistama erinevate nädalapäevad erinevatel kellaaegadel, et uurida, kas vastuvõtu aeg on, et siis on see ühes keskses kohas näha. Ja teiselt poolt ka see, et kuna meil saatekirjad on ka elektroonilised, siis elektroonilise saatekirjaga on võimalik panna üks vastuvõtu aeg, et vältida seda, et inimene sama saatekirjaga broneerib mitu aega erinevate arstide vastuvõtule. Digiregistratuur ei lahenda automaatselt ravijärjekorra probleemi, kuid suurendab läbipaistvust. Tekib võimalus mõõta aega, mis kulub saatekirja väljastamisest kuni arsti visiidini. See läbi on näha, kuhu tulevikus enam ressurssi suunata. Regionaalhaigla jaoks tähendas üleriigilise digiregistratuuri juurutamine cirka 2 kuud tööd plus siis testimist ja siis lõpuks nii-öelda kasutusse võtmist. Me mängisime läbi erinevaid situatsioone eelkõige patsiendi vaatest, et kui patsient siseneb üleriigilise digiregistratuuri, et ta saaks seal broneerida, et ta saaks seal tühistada, et sõnumid jõuaksid siis ka meie haiglasse ja või siis vastupidi, et kui patsient registreerib aja meie digiregistratuuris, et see jõuaks siis tagasi ka üleriigilisse digiregistratuuri. Ainuüksi sõna digiregistratuur võib just eakamad inimesed ära ehmatada. Uurime e-haigla juhi käest, mida peavad tegema need, kes on harjunud siiski kohale tulema või helistama. Kõik senised kanalid jäävad ka töösse. Saab suhelda päris reaalse inimesega üle laua ja saab ka helistada ja inimesega rääkida. Üleriigiline digiregistratuur täidab oma tegeliku eesmärki siis, kui võimalikult paljud tervishoiuasutused on lahenduse kasutusele võtnud. Selleks on teistel haiglavõrgu haiglatel pool aastat aega. Digiregistratuuri lahendusega oodatakse aga liituma ka eratervishoiuasutusi, kes soovivad, et inimesed saaksid broneerida patsiendi portaali kaudu aega ka nende asutuses toimuvatele eriarsti vastuvõttudele.